Ku derê? Çi lanet hene bişkine em bibînin ya Rab miletî me bi hevdiro tê cem te wek melaîko. Melaîke her û bi şev û rû dibên pîroz e, pîroz e, pîroz e. Novî te tenê bilind dikin li ezmên. Wek li ezmên li çor parça Kurdistan jî em bibînin miletî me tobe dike, bi te etîraf dike, bi şûrê te etîraf dike. Etîraf dike no rêkek tenê heye ji ezmên re, Yesû el-Mesîh do ke ser erdê û çû ser salîb ji ber gunê me vo û rûyê siyê ro bî ji nov miriyo. Yesû el-Mesîh peyvê Xwedê tu hirû wê peyvê bişîne dilî me herekî û wê peyva mezin bibe bi dor bê tê de heyat hebe bi navê bav û law rihê pîroz şebî Xwedê dibe. Amîn, amîn, amîn. Amîn. Ya hebe bes ez dixwazim dîso êl me sêr dikin tu li ku derê dibe ehla û sehla. Em mê dikin bi navî Yesû el-Mesîh. Em newtine ne we dawetî dînkî kin ew eqîdokê kin. Em wotine te dawetî Yesû el-Mesîh şûrê Xwedê, peyvê Xwedê. We îşte ya hebe ez dixwazim wanokî sê ayeto heye ez ji we re bixwînim. Bes ez dixwazim wanokî te bi hezkirin bibîsê. Kitobê pêrûz ber me de elmînê di Rûmiyê de dibe sisê, Rûmiyê sisê. لأن الجميع قد أخطأوا وهم أخطأوا وهم عاجزون عن بلوغ ما يمجد الله. الجميع يعني الجميع. ت تختر دبه، ت مهندس دبه، ت محامي دبه، ت فقاره دبه، ت زنگین دبه. دغه خدا آدم و حوا چه و پوشه کتن خطیه و ام جی ام دبین ام آدم و حوانا. آدم و حوا گناهکاره کرن، دغه گناهکاره کرن، گناهکاره نچین خطیه بمعنى انه خطیه مازن، لی گناهکاره دغه تشوره خدا بشکینه، شوره خدا شکندن. یعنی آدم نچی زناکاره بچله رو لانه او بمونگه رو او بتشکی رو نکر، خیر لانه غیر حوا تنبی. و اشته دغه شوره خدا شکندن، دور کتنش خدا، مسافه چه بی ما بین انسان و خدا. خدی قدوس و پیروز ای روبرو آدم و رو دمشی گناهی چه بی فاصلک چه بی فاصلک چه بی و از اینو کوویتشتی جواروش خورو برسینو دغه فاصل چه بی گلیک چه بی ما بین انسان و ما بین خدا. خدی پیروز القدوس اب آدم رو دمشی در بکرو شور شکند ولأنه تشور شکند اجرة الخطية موت، موتك روحية. وإيش أحبا فاصلة محاولة كرن أشخاصنا هر هنكو بتونكي محاولة كرن تشتكي چكن یعنی از و تو انسان بین عمل و داره بین محضری خوده تو کنه شوینه آدم تنوی خوته که اوکی انسان الو داره بی خوده خوده جی انسان حز کر الو داره آدم و حوا اوکی اما محاولات کم رسمه مرند به بس اشتا هوا پور یعنی قیزه کن چه دکرن؟ حس کرن اش خدای را هبی چعوه خود سر خدا بین یعنی آدم و حوا شوشبین نکرنو نکتن و شوشبینی به ایوه به ادیان هبین و مالنه دارند به هوا جی خدا هوا جی خدا هبی آدم و حوا شوشبین نکرن امگیل کدره بین؟ جمع خدا یعنی ای قچک بانینو قچک ای پر بانو به میلیون قچک ای نوی که بلند بکرانو نوی که؟ یعنی احزاب تنابین یعنی سیرت تنابین یعنی رسم تنابین یعنی طوائف تنابین یعنی مذاهب تنابین و ایشته بس که نوی خدا هبی و حس کرنش که را بی؟ به ای وابه و چانی گشته پرس کرن مقابله تجماله که تاکه بگو تجماله که ما؟ ماله که؟ اکید؟ طيب واوا مو نگو اوکی؟ تشکو داره هوتی نکو گیا که جوانا در کتو بچیا عرض کیدن بچیا دولت کیدن بچیا مقابله فر تشکاتی اشکات ما جمع خوده تشکیه وک ام دبین اج عفرینم اج کوبانه ما اج قامشنه ما اج حسکه ما تا او موا تاکه بگتا اج خوده هاتما فسؤال ما هنك تند به امنون کنیسا وینه خو سه خدا عبادت کن. نو نو نو. Em Xwedêyekî îbadet dikin, bes şûrê gênde heye û rihî gênde heye. Fedoxê gunehkarê çêbî, gunehkarê çêbî, însan hat vi derê, do kes ser erdê. Hevna gî însan in. Ji cinsiyeta gî ya hatin. Xêr e, gelîk çêbî, Xwedê qudûs e û muhawele dikin bi quwetê xwe werin vi derê. Muhawele kirin bi çi werin? Bi îbadetê xwe. Em ê korî rind bikin, amel salih, belkî em derbas bin. Nemeşî. Pêxember hatin, enbiya, muhawele kirin bes enbiya gî mirin. Muhawele kirin ez ê rojiyê bigirim, teban dixwe ez bêm rojiyê, mesîhî jî rojiyê digirin, tawaîf jî rojiyê digirin, hindî hindî her yek muhawele dike rojiyê bi terîqê xwe bigire. Muhawele kirin xwe bi rindiyê û bi zebaîh û bi qurban û wan vir rêk nedîn. Muhawele kirin ehzaba çêkin, belkî yek ji wan nav derê, wana borgîne. Muhawele kirin ber zoreta herin, ber marşer bêr, ber marsî rîtta û marçîk nizam, marhenon. Her yek muhawele dike bi rêkê xwe nemeşî. Muhawele kirin, muhawele kirin, muhawele kirin. Tu jî noka muhawele dike bi rêkê. Rûkê ji roho tike erdê bêlê û tike li pişê Xwedê bisekine, tike çû bisekine. Deqokê em bibin. Wê îştê kitabê pêrûz bi me re dibe çi? Di Încîlê Yuhenna de yek. Dibe ji destpêkê de peyv bî. Destpêkê de peyv bî. Û peyv li cem Xwedê bî. Încîlê Yuhenna yek ez dixwînim. Huwa kana fil bid' inda Allah bihi tekewwene kul şey we bi geyrihi lem yetekewwen şey. Bihi kana kul şey. Ginoko min nuqtok ov kir vi derê destî xwe. Nuqtok ov. Bravo. Nuqtok ov min kir destî xwe ne? Heva ez û tu ne. Hev ova ji Adem çû Hewa. Adem çû Hewa. Gi Xwedê peyvê xwe neşando, şûrê xwe neşando. Vê ova çend sala ez û tu va. Her yek ji me. Dizikî jinkê de bima. Ê bi însan bû? Çi wext bî însan? Dixê Xwedê şûrê xwe şand, peyvê xwe şand. Yanê gi ne ji peyvê Xwedê ba, ne tu bî û ne ez hebîm. Ne yek hebî, ne zeîmik hebî, ne serokik hebî, ne pêxemberik hebî. Xwedê çi şand? Şûrê xwe. Tayê peyvê Xwedê kî ye? Kî ye? No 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 bi qenaet we bibin bi îman we bibin ne teqlîd kin. Ge Xwedê de nekiro Xwedê Yesû peyvê Xwedê Yesû ge der neketo vê ovo çend hezor sol tero kiro ê bi însan bo? Yanê tu û ez û her yek ji me ge ne ji şûrê Xwedê bo ne ji Yesû bo em tune bîn. Ge ez û tu vo ne ji şûrê Xwedê bo no tune bîn. We îşte edyonin hene hicûmî Yesû dikin Lê bes ez keno ku werim ser tiştkî din. Xêro Yesû el-Mesîh ez û tu vo çêbîn, xêro peyvê Xwedê em çêbîn. Meşî. Hinekê bê, no, eûzûbillah ê me dînî me hûn ê. Ma welîdê te çi ye? Ma welîdê te ji xwe re gulê ne. Qebl el-mîlad û ba'd el-mîlad. Ê me hotsok bî etimî ser wê meseleyê hewl didim. Ê me Gundî me do hotsok çêbî ji mêj. Em dibên hotsok posê. Xortikê min wan, xortikê min wan, pitê min wan torî xwe nizanin. Yanî nizanin bi hezar nesid viqosî. Digotin çi? Digotin niyad ba'dî hotsê posê bi nehe maho bî. Ehmedî me berî hotsê posê bi sê maho bî. Hotsê posê bî torîxik. Okey, ez pê difikirim ez herim cem musaid, eskeriyê, wextê me eskeriyê bî, ez dêm walîdek, wela ya sîdî ba'd hadê spas bi timen tişor. Ê ê sîlona li mixê. Solo se'rînca me hedimî ye li gundo. Solo bizinê me di ser duyê re qulibî û ning şikî. Na, feîzen Mesîh Torîxê heyotê hewiyê te tehdîd kir. Û ê min û eya yek. Te qebîl kir qebîl nekir hiro git te Mesîh neecibandî her mewalîdê xwe bimesihîn. Tu mulhid e noka pir eçîm Almanya çim war ey xwe mulhid im okey git tu mulhid e ka nifîsê xwe hewiyê xwe bimesihîn torîxê bimesihîn bilo tu hindo bê. Fewêştê Mesîh da ke ser erdê dibê bî kene kul şey. Bi wê peyvê gitiş çêbî, ez û tu vo çêbîn. Kurd û ereb û çerkes û ermeni û edyon gî ew eşxos gî çêbîn. Wêştê peyvê Xwedê ez û tu vo çêbîn. Gi Mesîh do neketo ser erdê mişkilok mezin bî. Mişkilok mezin bî. Pê bifikir. Tu çî mol noko tê feykê, tê bibê evo dibê çi serî me êşon. Her mol her mol û gul xwe hur û elmê dikim pir ki ji we xew nakin. Heta sibê. Û ê li me sêr dikin jî, li Ewropa û li vir. Xêr te xew neke, tu pê bifikirê. Ino gi peyvê Xwedê deneketo, qiçkê min kê çû çêbibûna. Ez kê çû hebûma. Wê îştê dibê bîhî kane kul şey, bîhî kane kul şey. We bi xeyrî lem yekun şey min me tekewun. Ê heke ez kê bi te re bibêm, bi peyvê Xwedê ez û tu vo çêbîn. Bi peyvê Xwedê ez û tu vo çêbîn. Ê didiyê, nuqtê didiyê, min got zebe'ê hebîn, qurban hebîn, we îştê her gunok, me got ucretul xetiyê mewt. Her gunok tu bikê çûçik ew mezin, dû min mîsalek hewl do. Î hêlînkê bidizê, novî xwe çi ye? Û î bankikê bidizê. Î herê hêlîno bidizê ji malê xoltîkê xwe. Û ya herê kerkî bidize? Dize. Konê herê pîşê şirta bibe min tiştkî çûçik diziyê lê gigirtin novî xwe heramî. Yanê gi te gunok çûçik kir wele mezin kir tu gunehkor i ez gunehkor im. Hejîrê we dizîne, zêtûnê we dizîne, dorê di we, beîvê di we dizîne, xûxê di we dizîne. Noko ge vîdyo hebe e bibim e floşê kê vêxim sê ribî we destî xwe ronokê. Cersî ye. Be elmom gunekorek xeber, kifri, te bi ser hin ko den kir. Tayeb noko brokî me yanê bê wî bê hewa qidîs ziro tine. Bes yekcarek zeîmik tê der tu jê xêliyê tu kûkê wî tînê bi xebero. Şexsekî tu jê ew qenat ke. Biqulbînin ser wan, biqulbînin ew na gemmar in, ew na xayîn in. Pir miletî me kirmanc heva lanê ye. Mielmî te gi pere nedo te tu xebero vê re dibê. Gi ustozî te tu nenecihon tu jûr heta jêr dişû. Hevno gî lanet in, hevno gî xetiyê. Xetiyê, xetiyê. Carkê qîskik çûçik, şûfêrek xicil in. Qîskik çûçik. Qîzik û aîlê derin hudûd. Kehen wereqê xwe tecdîd kin. Ji wê do şûfêr xebero dibe. Şûfêr xebero dibe. Bavik kê bi mêrik re den kêfey dike. Ra dibe qîzikê çûçik vir dibe. Emo dibe hey xetî ye. Mêrik mezin e bi emir porsipî ye heftê salî ye. Dibe çi? Dibe hey xetî ye. Dibe şû msebbê til'ê. Dibe emo qîzikê çûçik dibe xetiyê xetiyê çûçika ew mezin e te bi xeber we got ew tu pê fikirî xetiyê. Dibe mêrik çavê xwe tije stêr bûyî. Ala fikra qîzik xoş e. Heta noko xoş e. Dibe emo xetiyê xetiyê te te deng kir wele tu pê fikirî tu pê fikirî xetiyê. Ya me şebab ser jino û ser qîzo û ser dero çi difikirîn. Xetiyê xetiyê sûret in tu di serî xwe de çêdikê. Xetiyê xetiyê niqtê didiyê tikê çû ji xetiyê xelos bê gunehkoriyê. Qurbanê gerek e. Tu qurbanê dinê guhînê me'ê tu jarjêkê rûyê tu çend guno dikê. Ê min berî îmanê rûyê dew pênc, 20 xeber, şûr, nerindi ku em ningî xwe li ber vî xin konî em nizam çi xetiyê. Ferwê dew pênc qurban gerek e rûbirû dike qurbano jarcêkê. Xetiyê xetiyê leno ucretul mewt. Ucretul xetiyê mewt. Wê îştê qurban gerek e. Yesû el Mesîh ew Încîlê Yuhena me re dibe çi? Haza huwa hamel Allah ellezî yerfa xetîyet el-alem. Hot guneh gunehkoriyê ro ke. Hew bî berx. Xwedê ji Îbrahîm re berxik şand manê loyî wî. Na? Xwedê ji Îbrahîm re berxik şand. Teyib lê manê ê din berxik ne gerek e. Fe Yesû el-Mesîh bî berx ji ber me ve. Yesû el-Mesîh konî li ezmên bimo nehoto. Wê îştê ê didiyê niqtê didiyê ê yekê me got ino bi peyvê Xwedê bi Yesû el-Mesîh gitiş çêbî ê didiyê Yesû ot gunê min û te vorokê. Gunê min û te vorokê. Ê sisiyê ne hot ji taîfokê re û mezhebkî re. Hot ji alemê gî re. Încîlê Yuhenna sisê 2 6 dibê, Hakeza ehebbe-Allah l-alem hetta bezele ibnehu l-wahîd. Ez kê ber şûrê ibnehu. Ber şûrê ibnehu diseknim. Noko me got em gî ji ku derê hotin? Cem Xwedê. Yanê Xwedê em çêkirin. Ez ji Efrîn hotêm der. Wa îdin ji Kobanê hat der. Îdin ji Qamişlê hat der. Qamişlê tu anî lê tu di hundir de bî. Fe Yesû el-Mesîh dibe wê îştê Yesû el-Mesîh tenê di hundir di hundir keyenê Xwedê de bî, di hundir fikrê Xwedê de bî. Wê îştê dixwe em dibên ya Yesû saet xweş manê gunê te hinek xêlê dibên. Çû Yesû lo? Lano pêxemberê din gî ji axê çêbîn. Yanê heva neylûnik mehelan dikê bi çi bê? Heva hesin gi mehelan dikê bi çi bê? Kevir gi me hûr kir kê bi çi bê? Ox. Teyib gi rih me got dikê ku derê ke erê cem kê? Ji ku derê hat? Yesû el-Mesîh ji ku hat? Teyib rih dimrê? Rih namre. Ax dimre. Însan dimre. Rih dimre. Ti xêr îman nake heta naka Yesû el-Mesîh hew şûrê Xwedê ye, hew peyvê Xwedê ye, hew rihê Xwedê ye. Wey îşte em pê Yesû ketinin. Naka wegiyo ey alî din jî şedelixiyê didin bes ê din dibê em fey dikin yarim bedî vê emrê em kê çiwe bikin. Û bexto reş. Û Purê me spî bî. Serokêt me eçîme ser tirbê pir kes o li Kurdistanê. Eçîm şehîdlikê li Qendîlê û eçîm Mexmûrê û eçîm ser tirbê Berzanî û eçîm nêzîkê Helebçe û eçîm Lalişê û eçîm Urfê. Min digot belkî hevna evê re deng kim. Bes miri konê min rake, miri min dibîse. Bes Yesû el-Mesîh wa xwest nexwest hinek dibên şubbihe lehu hinek bes xweş e li ezmên e. Nexweş e. Gi şubbihe lehu Xwedê ro kir. Elhultên xweş e. Gi şubbihe lehu weleçî ser selîb xweş e. Bes weyî tu bonê dikî yê li ku ye? Herim bon kolkî xwe kim kolkî kol û xercliqê me bişîn em mirim. Bofkî me zengîn e. Loyî Cemîlî Qurto em zonin ême Efrîn em zonin ew ê tewrî zengîn bi. Loyî gênde konê bibe bov û xercliqê me bişîn. Mir zengîn bî. Şûn xwe hêşt û çûyî. Gî ê te şûn xwe bêlin û herin birokî te, pismomî te, hizbî te, portiyê te. Gî ê te bêlin û herin. Bes yek heye rûkê ji rûwa dike herê biseknê li pîşê û tu nizanî dike bibe çevêro. Dû min çêroke kijan ku rew do ez kê vê ji we re hodim. Berî 5-6 meha eçîm Ewropa. Eçîm Almanya, ji Almanya ez kem Swîsra. Mabênê Almanya û Swîsra ehendo bî. Ehendo bî. Trên şîn hevdi ketin. Elmuhim ez ono bixtîsar car hadim. Min dî xelk bazî ez jî vê re bazîm. Lane ez zimên nizanim û ez qorma jî nizanim bixwînim. Fe hewna bazîn ez jî vê re bazîm. Min ji yekî esmer wekî min pirs kir got no no nizanê feqêre. Min bi erebî vê re deng kir bi kurmancî ê min ez pir mekinim erebî kurmancî îngilîzî ez tev ev didikim lûxetik ecer min çêkirî. Eva lûxetê niyê de. Ge ecnebî îngilîzî zanibin ê tovilê min recim kir. Elmuhim min gî tev hevde kir nemeşî bi min re. Çi bi danê? Min dî yek. Kincê wekî wî polîs wekî kincê awê xwe kirine li ber trenê sekinî. Hat bîrê min wereqek di berîkê min de ye, yekî ji min re yozmîş kir ino ez kê herim filan mentiqê tu konê rêkê ji min re hewl de ji min re bi îngilîzî yozmîş kirine. Fe ebazîn cem mêrik dûxre min tiştek vê re denekir. Min got I am go here. Ana nerî xwend got go go go. Ez tê vedim î çi trênê. Hirû gi tu zimên nizanibê û wereq neb tero bê tê bimînê wir do wê de herê. Bes doxê tu zimên zanibê, tu lûxetê zanibê, tu zanibê herê cem kê. Yesû el Mesîh tenê li ezmên e. Yesû tenê ê bi te re bê go go go. Bes ê mirî tu kê li wan bisebre heta rabin û ciyê wan nizam li ku ye. Şexsekî ardî rêkê ji min re hewl da ez ku de herim. Şexsî ezmên ê rêkê ji min re hewl da ez kem ku ne dêkê te, ne bovkî te, ne meriyê te, ne portiyê te, ne perê te, ne emelî te salih konê rêkê ji te re hewl dê. Bes Yesû el Mesîh xweş li ezmên e ê bê were, here, here rêk di vir re ye. Wê îşte Yesû ser xwe gûçe, Ena huwe t-terîq wel-heq wel-heya. Yesû tenê kesî negû ser xwe, ez rêkê zanim. Ge em ke herin gundikî, he birokî me ji ku ye? Nibol. Em ji yekî ji Niblê dixwazin. Ge em ke herin Efrîn, em yekî ji Efrîn dixwazin. Ge em ke herin Kobanê, yekî Kobanê gerek me ye. Ge em ke herin Hesekê, Hisiçî konî ye? Oylika ye. Yekî Hisiçî gerek me ye. Ge em ke herin ezmên, yekî ji ku derê gerek me ye? Kî ji ezmên hat? Wa we got, min we negot. We bi wîn kufriyo dikin. Yesû el Mesîh tenê ezmên zonê. Yesû tenê zonê dike here ku tu nizonê û ez jî nizonim. Bes ême berî çend solo doxê me îman kir min zonî. Wê îştê Xwedê peyvê xwe şand ser erdê. Yesû el Mesîh hat erdê. Hat Yesû çû ser selîb. Maneyê çi bike? Meşîn do biftilînê rêkê silef. Qerar li te dimîne. Qerar li te dimîne. Şîn do tu bilaw bê. Di ediyana giya do tu ebd i û ez ebd im. Di ediyana giya do, mu'teqeda giya do. Bes li cem Xwedê kê te biftilînê law û qîz. Li cem Xwedê ferq tune ye mabênê cins. Heva mêrik e, heva jinik e. Li cem Xwedê Linexluq l-însan ala sûretîna keşebehîna. Însan çêkir ser sûretî xwe. Di edyana giya de qêmetê jino, qêmetê mêro û ne bes e, qêmetê qewmiyet o. Yanê li gor mu'teqedê hin ku em ne ji benî Adem in, em qiçkeyê cinan in. Yanê heta te qebîl nakin. Û me qebîl nakin leano em kurd in. Leano tu kurd i te qebîl nakin. Berî giya hewno cimetê xwe ê têkinê û gicimo berê êşîkê ê bimedin. Lilesef. Bes tiştî ez kê bi te re bibêm. Yesû el Mesîh hat manê şîn do me biftilînê hezkirinê silef. Yesû el Mesîh nabê here şema vêxe. Nabê here ono kîlmeyeke çû dest xwe kirî yalla yalla dê ono biko tu ono neke ez ê te çîşikê rokim. Menqel vêxistî bes şîşikokê çêkê. No no Yesû el Mesîh we nake. Yesû el Mesîh dibê bofkî te li ezmên destî xwe ji te re vekirî. Ez kê qisa dike hewl dim û min xelas kir. Ez zonim wîn ecizîn. Kî dibe ecizîn? Ey olî din ecizî ne. Okey. Ez kê qisa dike ji we re hewl dim û min xelas kir. Di molkê de du qiçik hebîn. Qiçkik hot cem bovkî xwe got bavo em mezin bîm, em mezin bîm û ko xistê min, xistê min ez kê bifrûşim û ez kê herim bi kêfî xwe biîşim. Zem bi kêfî xwe biîşim ne til hofê min bê ez çi dikim bikim. Vê lewkî bavik dibê yorim bisebir, yorim wemeke. Yorum. Ez kê hino bikim. Wek doxê şebobo li ningol erdê dixin evê dixwazim. Emir ez ê em xwe ser eyro mekbezê ro çekim o. Ge voyê wî naxwazin ez ê nizim çi bikim. Ez ê xwe çekim pîşe mokînê. Yo voyê yo jî lo yorum boqil be lo yorum. Tikê kerê bifrûşê, tikê bizinê bifrûşê, tikê çi dikê bikê ez xistê xwe dixwazim. Û lilesef Lilesef xistê xwe bir û çî bajarkî dûr. Çî bajarkî dûr û li wê bajarî çî xano, çî vexwar, çî kêf kir, çî şabî, fetrok hindik herbik li wir çêbî, mişkile çêbî, mecaa çêbî. Mecaa çêbî, pere vêro nemon. Xwarin namo, tişt namo, çî cam ehbabêt xwe, hevalêt xwe, dostêt xwe mi re xorikin, rûkê dên kirin, di du, sê poşê qewitandin. Wê lewka qewitandin û fey kir. Robî dî yekî cem gende çend xenzîr hene. Xenzîr jî di nav gula de diîşê û nav tiştî pîs de. Hinek te xenzîr şişt xwe çedike nav sêrge, nav pişqila. Ewdî di nav pişqila de biîşe. Vê lewka çî bi xudanê mezreeyê re got, got xeya ez misteed im, bes me bişuxilîn bi nanûîrê. Lê bavik rûbirû li rêkê dinere timî dibe şalê loyî me were, şalê loyî me biftile. Rûbirû. Lawikî dişuxile, dilî xwe yekcar bi xwarinê xenzî re dimîne. Mecaa ye, birçîbîn e, herb e, tinebîn e. Wek noka çû çêbî. Dilî xwe bi xwarinê xenzî re ma. Li wan dinere hewna çû dixwin. Dibe pir cara dilî xwe de got xaska min jî kanîbû wekî we bixwara bes mila ez têr bibama. Siftehilkubî li malê bav ke, bavik axa, perê xwe pir, milkî xwe pir, Çî ku ez kê hem bi serî xwe biîşim. Hûn zanin sê ribî miletî me kurd wekî wê qiçkî ez kê bi tenê biîşim. Îşî keskî bi min tune. Sê ribî wanê li Ewropa. Xidanê xwe hêştin. Molê xwe hêştin. Em ê hen lem şemil ji we. Em ê hen nizam çi bikin. Em ê hen çi bikin. Bes noka xwarinê xenzîro dixwin. Û ya me li vir jî hene li Libnanê. Xidanê xwe birçîne li Efrîn û li Kobanê û li Qamişlê û nêza re dimirin. Bes nebûşin. Dilî xwe li ser xwe xenzîr e. Vê qiçko, vê xûrto gul xweno, rûkê ji ro. Got ku ez biftilim molê bovkî xwe û ez bovkî xwe re bibim xeyo, min şexîl bişoxlîn, ez ozeb bişoxlim. Bes mila ez biftilim. Dilî xwe de wa got. Robî rûyê din çixnê xwe dest xwe kir. Yek di nav xenzîro de dişolê. Bînê çi jê tê? Bînê gemirî, qusîr av kir sibe heta îvarê di nav zibil de û di nav gemarê de û bînê xenzîro. Rabî qerar kir û î diftilê. Î diftilê bavik rûbirû li ku diseknê? Lê sekinî ye şolê loyî me biftilê. Dibê lawik nêzîke li gund kir, gundî xwe kir. Û bavek lê sekinî. Berî hew were, hewa dilî xwe dibê çi, Bav û geha têm cem te, ez dikê werim cem te şolê e ozep bim, e wekî şexîlo bim. Dibê bavik bazî, bavik bazî, yek ji we werin, yek werin. Bavik bazî, lêwik re nego hî tu gemirî ye yo bînê nexweş te tê. Vê re nego tu li ku bî, nego tişt. Î tê lawik î tê serî xwe xor kirî bavik bazî û lawik hemêz kir. Xwedê li te sekiniye te hemêz kir. Ya me baviko hezkirin neda me bîrin. Lê bavkî te li ezmên bavkî te tê hêşt yimkin bavkî te rehmetî bû. Ême bavkî min heft sal bi min re denedikir. Heta nûka careke bi loyî min re den kirî. Bes ez zanim bavkê min li ezmêne heye. Destî xwe ji min re vekirî û ji te re vekirî. Xaka me. Imkên birakê te cara telefîn te nekirin. Imkên dêk bavkê te rehmetî bîne. Imkên. Ne xol, tu dibê ne xol, ne ne kesik. Bes zonibe bovkekî te heye. Destî xwe bi şev û rû ji te re û ji min re û ji her yekî re vekirî. Nabê tu çi dişuxilê? Nabê korî te çi ye? Nabê te ehêştim û lûma dikêje. Rezîl nekir, dibê exezehu we qebbelehu biherara moç kir. Tiştek vê re denekir. Nizanin poşê dibê çi? Ibnî haza kane meyîten feaş. Kane meyîten feaş. Kana dallan ferece. Hir û miletî me, xoko me, tu hindo ye, dêk bovkê te têhêştin, kes dûr te tine ye, Zonibe Xwedê destî xwe ji te re vekirî. Hev qisato di Încîlê Lûqa de ye. Lûqa 10 û 5. Qisatê Ibn Dal hevo qisatê min bî. Qisatê her yekî yê ji we. Her yekî bawermend xizmet dikê. Xwedê destî xwe ji te re vekirî. Bînê xenzîro, bînê coxro, bînê titûnê, bînê gunehkoriyê ji te tê. Doşîn destî xwe ji fikrê xwe, ji tiştî alemê, ji gunehkoriyê doşîn. Û veger molê bovkî xwe destî xwe ji te re vekiriye. Kî dibe e hozir me er bift li molê bovkî xwe. Emîn ko onukî me serî xwe xor kirî pîşê Xwedê ko em rovin pê bisekinin ge em konin. Ê li me sêr dikin jî ê yolî din her kesik ji me heva fersenik e. Em dibên serî xwe xor bikin ne manê me. Manê wîn ihroj nebin. Manê kes ihroj nebe. Şûrik me kurdî heye bes me nizanî ji Încîlê ye. Di Încîlê me te de dibê ke mîyo boşqe bike û bizino boşqe bike. Bo îşte em dibên serî xwe xor bike maneyê tu zanibê tu mî ye. Her keseke ji me xetiyet heyetê te de heye. Te muhawele kir bi pero Ez ê fitro bidim, ez ê herim ber zoreto. Ez ê bi çend koro horikim, Xwedê di ber wir ke. Berî em ê dikin, berî em serî xwe do dixin, min binirin, ez kê bes wînim bîrê we. Elaqe şikî, tu hot vi derê û em hotên vir. Me muhawele kir, em pê pêxembero kevin, nemeşî, mirin. Me muhawele kir pê zoreto. Kesî em nebîstin. Me muhawele kir em rindiyo bikin, em rûjiyo bigirin. Em çi? Yani her tiştekî me muhawele kir em kê bes xwe bi vir gînin. De em mirin çi çê dibe? Heyat ebedî heye û nar ebedî heye. Heyat ebedî tu bi qidîsî no re novî Xwedê bilind dikî. Bes dike her çevreşiyê de bi here îşî min pê tune bes ev taro dibe hir û dawê ye. Dawê ji me giyoro. Rêk vekiriye. Dixê tu qebîl ke korî Mesîh kirî. Yesû el Mesîh do ke ser erdê. Bî înson çî ser selîb manê me biftilînê ciyê berê. Bes hir û Heto sibo, heto du sibo. Di vê heftê de êl me sêr dikin. Bi vê şûrno bifikir, bi min mefikir, bi tiştkî mefikir. Yesû el-Mesîh got, Ena huwe-t-terîq wel-heq wel-heya. La ehed ye'tî ilel-Ab illa bî. Bî Yesû el-Mesîh. Di rêkê peyvê Xwedê re tu çêbî û ez çêbîm. Konokî daqokê em serî xwe xor bikin. Du şûr tenê ne. Ez te dawetî dînkî nokim û ne eqîdokê. Û axir hemê min e tu bi mesîhî bê. Lano mesîh nahot manê mesîhî yo. Ez dixwazim heyat ebediyê ji te re bê. Ez nehotim te dawetî taîfokê kim ew mezhebkî kim. No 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 no. Ebeden. Ebeden. Ez te dawetî no tu heyat ebediyê bibê û tu nov destî Xwedê de bê. Tu konê bibê dûy min re ya Rab li min wer rehmê. Ez gunehkor im. Ez peyvê te qebîl dikim di heyatê xwe de. Rêkê ji min re hewl de. Ez ser rêkê doxri re bimeşim. Korî te kirî, qurbanê te kirî ji ber min va. Ez qebîl dikim. Bi navî Yesû el-Mesîh. Emîn. Me serî xwe xor kirî, me serî xwe xor kirî. Bes manê ez ji te re li mêkim ne manê tişkî. Û êl me sêr dikin. Tu li Seyda ye, tu li Sûr e, tu li Zehlê ye. Tu li me sêr dikê û eyê yek li me sêr dikê. Pirsin te hene tu konê ji me re bişînî ser sefhê. Ez dixwazim ez ji xwe sê gotin em bes destî xwe rok dînim maneya cî tu lê ez ji te re li mêkim. Me tê cem bes destî xwe rok û dîne. Îhrac mebin çavê xwe vemekin milo xêra we be. Bes destî xwe rok û dîne bibe emîn maneya ez ji te re bibim emîn xweko me emîn xweko me emîn birokê me emîn emîn xweko me emîn birokê me emîn emîn êl viderê emîn ya Reb te dilî her yekî diye te fikrê her yekî diye êl yolî din jî êl qaê din jî. Pir û elmê dikim ne wekî em otine em herin. Em ji vê ciyê herin. Me dilî xwe dayî te. Heyatê xwe teslîm te kirî. Ciyanek ebedî piştî mirinê em bi te re derbas kirin. Ya Reb, ku em destî hevdi bigirin em mêkin ji gundê xwe re ji bajarê xwe re. Em gî destî hevdi digirin kenîsê kurdî em hefte hefte we dikin gî şebab mêr Xêra xwe destî hev de bigirin. Destî hev de bigirin rokin bone gî şebob mêr. Em mê dikin em dibên ya Reb miletî kurd novî te tenê bilind destî hev de bilind bikin. Ehzabê me binirin evoyê we dikim evoyê we dikim di gundî me do di gundî me do em di qebîle hebîn ew di molbetê jêr û molbetê jûr pir cara ê mezin silov nedidon hev de. Newe bî. Molbetê di we jî wekî hev in. Molbetê dwa di molê dwa de birêk cora destî birêk negirtî. Lo destî me bigir lo bes manê xercliq. Wê îşte em tên di kenîsê do portiyê di me cora ebeden eçîm Almanya ala fikro du portî li hember hevde rûniştin. Silov nedin hevde. Mi dî. Mi dî ono li hember hevdin kirmanc in ji Efrîn in lo silov nedin hevde. Û hewkê Kurdistanê çêke û hewkê Kurdistan. Ê Kurdistanê wînkê çêkin. Ê wînkê çêkin ne gerek min e. Doxê wîn hevde qebîl nokin. Eyd Nêrûzê li heqê ramî wan çêdikir û wan tu jam wan tê li hewno jam te tên. Em kenîsê de em destî hevde digirin. Em çi dikin? Wîn zanin qerezî kê re? Ev were hûn. Qerezî partî ya giyo. Ez niyad ey gorda weyî ana kî? Erê qerezî partî ya giyo ez dibêm em di kenîsê de dibin yek. Kî dibe emîn? Î dibe emîn destî xwe rake î nabe emîn derê di nav me de derê. Derê derê ji nav me derê. Î nabe emîn destî hevde bigirin destî hevde bigirin bi rindi bi hezkirin. Ti xêr destî kesî nake. Ew. Milet gî biyek bê. Pîroz ê me biyek. Wek li ezmên melaîke navî te bilind dikin ê yalî din jî merivên pîroz e, pîroz e, pîroz e. Wek li ezmên nav Kurda de. Wek li ezmên li Efrîn û Kobanê û Qamişlê û çar parçe Kurdistan. Kî dibe emîn? Ne ecibandine. Ya eyda eyda bravo. Berî Eyd Nêrûzê ya şoş min ne eciband. Min ne eciband. Berî Eyd Nêrûzê mohokê ehzab bravo dikin. Ko yek din yek din. Manê hîn bişewtin hîn dixêr. Yek din axir cor axir cor. Destî hevde bigirin êwe rokin rokin wan bi hezkirin. Ya Reb Yesû emê dikin gundê me gundê di me molbetê di me eşîrê di me Kurd li çar parçe Kurdistan novî te tenê bilind bikin. Ortix nebe hevo molê filonî ye û hevo molê filonî ye lê novî te tenê bilind bibe novî te tenê pîroz bibe wek li ezmên melaîke dibên Pîroz e, pîroz e, pîroz e, li çar parçe Kurdistan jî navî te pîroz bibe. Emîn. Bi navî Yesû El Mesîh Xwedê we pîroz bike.